unimwaane, unaine, ao i raora rikirake man kakaokoro. I kukurei bwa N na kaotia Etienne, kamaiuria ngkami. Eng, ana kaotioti ngkai Waitiau Etienne ae na kamatakuingkami inanon te bong aio, e bon boboto iaon rongorongon te ninikoria ni kateimatoakin te onimaki. Eng, sit back and relax. Te aono 1 iaon India Meang Mainiku, ao e korakora te maiu ni beekan n aki kinaa Kristo irouia baronga aika mwaiti. Arou nanoia ao a bubuti n tiritiri i marenaia. Eng, a roko mitinare n te aono aei ni kauta te euangkerio inanon te tangira te rau n aran Iesu Kristo. A aki butimwaeaki raoi irouia kaain te aba n te aro are a kaitibo ma kanganga aika bati. Temanna te mitinare e tokanikai n ana mwakuri ni kona n raira nanoia kaain te utu teuana, te karo ma buuna ao uoman natiia. Ana onimaki te karo aei are e rangi n nene iai. E a rio te anene iai are e a tia n aoiao bwa n aira Iesu. Ao n te tai teuana, akea bwa e a kataaki ana onimaki te karo aei. Aia. N na kona ngkai ni kataia ni kabane kaain te kaawa, ni kabane kaain te utu are kam aki toki n tataekinna bwa e riki aia bwai riki. N na kona n tataekinna bwa e a manga. Motinnai te wei ngkai e riki weaia. Kani kanakoraoi bwa ti na ongora iai. Antai aia Uea? Iesu. Eng, ti bon noria ni karaun matana aika uoua iai. Chief, e na kanga ti na kani kamateia. Ti na katangiriia ma ti na karaoia. Tuangira naba ngkai. Bwa ti a bon karaoa naba are ko taku. Au tau tia, kawaekoaia. Kawaekoaia naba ngkami ngkai, kairiia mai, bwa N na ongora iai. Ti na mataku iai, ti na ongora iai. Ngaia ai bon ngkami ngkai, aikai rabwatami. Ai bon ngkami ngkai ae kam ninikoria n riki bwa ana kabuanibwai te Atua. Eng, ngai ma buu ao natiu aikai, ti ninikoria ibukin Iesu. Kam a kataia ae ngai mwaaka iaon te tabo aei. Nako mai ikai ngkami ni kabane, ao kam na bobaraaki matau, bwa N na noringkami aomata aikai ni kabaneia. Kakeaa buami ao bobaraaki matau. I aki kakioia onimakin Iesu. Ti bane ni kakoaua. Eng, I boni kakoaua. Ko kakeaa tuam ko aki? Bobaraaki matau. Kakeaa tuami. Ko a kan kakeaa tuam? Eng, ngai ma buu ao natiu aikai, ti ninikoria ibukin Iesu. Tautia, kateweia natina. Bon teimatoa naba n tara. Eng, I boni kakoaua. Aia, ma katebea buuna. Kakeaa weam. Bon akea koauan am onimaki. Kakeaa weam, ao ko na maiu. E roko te tamnei are raoiroi iroun te uea n te karo, ao e a karioa naba ana anene. Ai bon tera ngkai te aomata aei? E kukurei ni mate ma buuna ao natina ibukin te aomata ae kona n noria. Ao e memena te tabo ae kiraroa n te aba 12000 te ririki n nako. E na bon bae n iai te mwaaka ae kamimi n aia onimaki. N tangiria ni kan nora ao n namakina aron te onimaki aei. I have decided to follow Jesus. I have decided to follow Jesus. I have decided to follow Jesus. No turning back, no turning back.